Кхин а боху оцу говзачу наха: ثلاثة لا تنساها. Кхо хӀума диц ма делахь боху. إذا ظهرت عليك نعمة, хьайн ниӀмат, хьайн Дала цхьа дика болх, хазахетар дича, فاحمد الله, алхьамдулиллахӀ бахар диц ма делахь, алхьамдулиллахӀ дукха бахалахь. وإذا أبطأ عنك الرزق, ризкъ хьайна, ризкъ бохург ахча доцург ду, дерг адаман ниӀмат, адамна луш болу дика болх, веза сийлахь волчу Дала и берриге ризкъан чу бохуш бу. И ризкъ хьайна тӀеда мелла а дахделчи, астагӀфируллахӀ дукха бахалахь, Деле гечдар дукха дехалахь, астагӀфируллахӀ дукха бахалахь. وإذا أصابتك شدة قل, хьайга цхьа хуьлу сингаттам беача, لا حول ولا قوة إلا بالله бахалахь. Дикачу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуьйтуш верг, вочу хӀуманах дӀахьовзош верг, веза сийлахь волу АллахӀ ву хьуна. لا حول ولا قوة إلا بالله.